Morning swimming pool nila ni Jema sa Biabid. Biabid Season Surigao del Norte, mga idol. Kung naamo sa season, ari lang mo sa Biabid, ila ni Jema. Mao ni ilang swimming pool. Pre ni, walay entrance. Mga idol, no? Pre, arang tinawa sa ilahang tubig, way hugaw. Diyos ko. Mangupos gud ang imuhang tinggil dire sa tubig nga arang kabugnaw, lupig pay gibutangag ice, mga idol. Nakusuga kaayo ang agas, hinlo kaayo. Tapos tubig pa si Ma'am Ragana sing naligo, ha? Arang nindota kaayo dire. Tinaw na tinaw, solemne ang pagkaligo nila dire. Arang ka presko. Gikan pa ni spring water ni siya, mga idol. Gikan pa sa kabukiran ng tubiga.